Servez le Seigneur dans la joie. Psaume pour un sacrifice de remerciement. Tous les habitants du monde, criez de joie pour le Seigneur. Servez le Seigneur joyeusement, approchez-vous de lui dans la joie. Reconnaissez que le Seigneur est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous sommes à lui. Il est notre berger, nous sommes son peuple, son troupeau. Entrez dans son temple en lui disant merci. Allez dans les cours du temple en chantant sa louange. Remerciez-le et rendez-lui gloire. Oui, le Seigneur est bon. Son amour est pour toujours, et de génération en génération il reste fidèle. Promesse du roi à Dieu. Psaume de David. Je veux chanter ton amour et ta justice. Pour toi, Seigneur, je veux jouer. Je désire me conduire parfaitement. Quand viendras-tu vers moi? Dans ma maison, je mènerai une vie pure. Je ne regarderai pas les actions malhonnêtes. Je déteste la conduite de ceux qui ne sont pas fidèles. Elle ne m'intéresse pas. Je ne vais pas avec celui qui est faux. L'homme mauvais, je ne veux pas le connaître. Celui qui se cache pour dire du mal des autres, je le ferai taire. Celui qui regarde les autres avec mépris, qui a le cœur rempli d'orgueil, je ne le supporte pas. Dans le pays, je choisis les gens sûrs pour qu'ils gouvernent avec moi. Celui qui se conduit parfaitement, cet homme-là sera mon ministre. Celui qui trompe les autres facilement n'habitera pas dans ma maison. Le menteur, je ne veux pas le voir. Chaque matin, je ferai taire tous les gens mauvais du pays. Ainsi, je chasserai de la ville du Seigneur tous ceux qui font du mal. Je pleure tellement que je n'ai plus que la peau et les os. Prière d'un malheureux qui n'a plus de force, il présente sa plainte au Seigneur. Seigneur, entends ma prière. Que mon cri arrive jusqu'à toi. Ne me cache pas ton visage quand je suis dans le malheur. Écoute-moi avec attention. Le jour où j'appelle, vite, réponds-moi. Oui. Ma vie s'en va comme la fumée, mes os brûlent comme un grand feu. Mon cœur blessé devient comme l'herbe sèche, j'oublie même de manger ma nourriture. Je pleure tellement que je n'ai plus que la peau et les os. Je ressemble à l'oiseau du désert, je suis comme la chouette dans les maisons abandonnées. Je ne dors pas, et je suis comme un oiseau tout seul sur un toit. Tous les jours mes ennemis m'insultent. Ils sont en colère contre moi, et ils se servent de mon nom pour lancer des malédictions. Comme nourriture, je mange de la poussière, et quand je bois, j'avale mes larmes. Seigneur, tu étais furieux contre moi. Alors dans ta colère, tu m'as saisi et rejeté. Ma vie passe comme l'ombre du soir, et je deviens comme l'herbe sèche. Mais toi, Seigneur, tu es roi pour toujours, et toutes les générations se souviendront de toi. Toi, tu feras quelque chose, car tu aimes Jérusalem. C'est le moment d'avoir pitié d'elle, oui, c'est vraiment le moment. Ceux qui te servent aiment ses pierres. Ils ont même pitié de sa poussière. Les peuples étrangers respecteront le Seigneur, et tous les rois de la terre respecteront ta gloire. Quand le Seigneur reconstruira Jérusalem, il se montrera dans sa gloire. Il écoutera la prière de ceux qu'on a pillés, il ne repoussera pas leurs demandes. Qu'on écrive cela pour les générations qui viennent, et qu'un peuple nouveau chante la louange du Seigneur. Du haut de son lieu saint, le Seigneur se penche pour regarder du ciel, il regarde la terre. Il entend la plainte du prisonnier, il libère ceux qui sont en danger de mort. On chantera le nom du Seigneur dans Sion, on chantera sa louange dans Jérusalem. Là, tous les peuples et tous les royaumes se mettront ensemble pour servir le Seigneur. Au milieu de mon chemin, le Seigneur a enlevé mes forces, il a diminué ma vie. Alors je dis, mon Dieu, toi tu vis pour toujours, ne me fais pas mourir si vite. Autrefois tu as fait la terre, et tes mains ont formé le ciel. Tout cela disparaîtra, mais toi tu restes toujours là. La terre et le ciel s'useront comme un habit. Tu les changeras comme un vêtement, et ils laisseront la place. Mais toi, tu restes le même, et ta vie ne finit pas. Les enfants de tes serviteurs vivront encore, et les enfants de leurs enfants resteront sous ton regard. L'amour du Seigneur est immense. De David. Je veux remercier le Seigneur. Je veux remercier le Dieu saint de tout mon cœur. Oui, je veux dire merci au Seigneur, sans oublier un seul de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes mes fautes et guérit toutes mes maladies.
Il arrache ma vie à la tombe, il me couvre d'amour et de tendresse. Il remplit de bienfaits mes vieux jours. Il me donne une nouvelle jeunesse, et j'ai la force de l'aigle qui s'envole. Le Seigneur rend des jugements justes. Il fait justice aux gens sans défense. Il a découvert ses projets à Moïse et ses grandes actions au peuple d'Israël. Le Seigneur est rempli de tendresse et de pitié. Il est patient et plein d'amour. Il ne fait pas sans arrêt des reproches. Sa colère ne dure pas toujours. Il ne tient pas compte de nos péchés. Il ne nous punit pas comme nous le méritons. Son amour pour ceux qui le respectent est immense, immense comme le ciel au-dessus de la terre. Comme le soleil levant est loin du soleil couchant, il met nos fautes très loin de nous. Comme un père aime ses enfants, le Seigneur aime avec tendresse ceux qui le respectent. Il sait bien de quoi nous sommes faits. Il se souvient que c'est d'un peu de poussière. La vie humaine est comme l'herbe. Elle ressemble à la fleur des champs. Elle commence à fleurir, puis, sous le souffle du vent, elle disparaît. On ne sait même plus où elle était. Mais l'amour du Seigneur dure depuis toujours, et durera toujours pour ceux qui le respectent. Il reste sans cesse fidèle pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et pensent à faire ce qu'il commande. Le Seigneur a son siège dans le ciel. Son pouvoir royal s'étend sur le monde entier. Remerciez-le, Seigneur, vous, ses anges puissants. Vous accomplissez ses ordres et vous obéissez dès que vous entendez sa voix. Remerciez le Seigneur, vous, l'armée de ses serviteurs, qui faites ce qu'il désire. Vous tous qu'il a créés, remerciez le Seigneur partout où il est roi. Et moi, à mon tour, je dirai merci au Seigneur. Seigneur, merci de tout ce que tu fais. Je veux remercier le Seigneur. Seigneur mon Dieu, tu es très grand, tu es couvert de beauté et d'honneur. La lumière t'enveloppe comme un vêtement, tu étends le ciel comme une tente, tu construis ta haute maison bien plus haut que le ciel. Tu prends pour char les nuages, tu avances sur les ailes du vent, tu te sers des vents comme messager et des éclairs comme serviteurs. Tu as fixé la terre solidement, maintenant elle ne tremblera plus jamais. Tu l'as couverte de la mer comme d'un vêtement, l'eau est montée au sommet des montagnes. Tu l'as menacée, elle s'est échappée. En entendant ton tonnerre, l'eau s'est enfuie. Elle est montée sur les montagnes, elle est descendue dans les vallées, à l'endroit que tu lui as fixé. Tu as placé une limite qu'elle ne doit pas dépasser. L'eau ne reviendra plus couvrir la terre. Tu envoies l'eau des sources dans les ravins, elle coule entre les montagnes. Toutes les bêtes des champs la boivent, les ânes sauvages calment leur soif. Les oiseaux ont leur nid près de l'eau, et ils chantent dans les arbres. Du haut du ciel, tu arroses les montagnes et tu remplis la terre de tes bienfaits. Tu fais pousser l'herbe pour les troupeaux, tu fais grandir les plantes pour les humains. Ils les cultivent pour tirer de la terre leur nourriture. Le vin réjouit leur cœur, il fait briller leur visage plus que l'huile, et le pain leur rend courage. Les arbres du Seigneur, les cèdres du Liban qu'il a plantés, sont bien nourris. Les oiseaux font leur nid dans leurs branches, la cigogne a sa maison dans les cyprès. Les hautes montagnes appartiennent aux chèvres sauvages, les rochers servent d'abri aux damans. Le Seigneur a fait la lune pour marquer le temps, et le soleil qui connaît l'heure de son coucher. Tu envoies l'obscurité, et voici la nuit, le moment où se rapprochent les animaux de la forêt. Les jeunes lions rugissent, cherchant un animal à dévorer, ils demandent à Dieu leur nourriture. Puis le soleil se lève, ils partent et vont se coucher dans leur abri. Les gens sortent de leur maison pour aller au travail et se fatiguer jusqu'au soir. Tu as fait beaucoup de choses, Seigneur. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de ce que tu as créé. Voici la mer. Elle est immense et s'étend partout. Les animaux petits et grands remuent en elle. Qui peut les compter? Là, des bateaux vont et viennent avec Léviathan que tu as formé pour jouer avec lui. Tous comptent sur toi pour avoir à manger au bon moment. Tu leur donnes la nourriture, ils la prennent. Tu ouvres la main, ils mangent à leur faim. Tu caches ton visage, ils ont très peur. Tu leur enlèves le souffle de la vie, ils meurent et redeviennent poussière. Tu leur rends ton souffle, ils sont recréés, et tout devient nouveau sur le sol. Que la gloire du Seigneur dure toujours, que le Seigneur se réjouisse de ce qu'il a fait. Il regarde la terre et elle tremble, il touche les montagnes, elles sont couvertes de fumée.